Ассаламу Ӏалайкум, йижарий, вежарий. Ер Икеа яхаш организаци я ер, мебельни. Ший мебель мел йоаккхаш йола магазинаш дихьа я мо детски площадкаш хьаяьй. ЧӀоагӀа йоккха детски площадка я берашта. Баскетбольни, деррига хӀама. Вай республике, гӀалгӀай мохк. Вай къаман ахча леш мел даь нах бий. Цар каждый чу я мо площадкаш вай республике хьаяь яларе, шоай леш даь ахчаш дий, цу тӀара 1 процент, 2 процент вай республике дӀа мел эттача площадкаш хургьяр, бераш ловза моттиг хургьяр. Вай хьакимаш хьатӀабаьхке, депутаташ, хьакимаш шортта ахча лошка дий, ахча лошка дий Москве хьаладехье, шоай семьяш хьаийце Москве дӀабахе Ӏоховш. А республике хӀама яц. ХӀанз потихоньку, алхьамдулиллахӀ, хӀама метта йоагӀаш латт республика, Дала метта йоагӀалва из. Леш дой вай республика йолаш, алхьамдулиллахӀ. АлхьамдулиллахӀ, Дала ба хоаста. Из йоацача хана вай хиннар гуш ма дий вай. Вайга фу яр? Дала кхелла хӀама яцар вайга. ХӀанз, алхьамдулиллахӀ, вай республике АллахӀа низ лолба гӀалгӀай мохка, гӀалгӀай къаман. Е моргаш хьаюре, чӀоагӀа дика яр вайна. КӀезига яхь йола нах. Хьакимаш гул сона. Хьакимаш бий вай, хьакимаш. Цар хьаюре чӀоагӀа дика яр.